Bonsoir tout le monde, comment allez-vous ? On est jeudi 17 février, mwa-la ka kouri, et tous les jeudis, c'est toujours un réel plaisir, mais sincèrement, un réel plaisir de vous retrouver. Vous pouvez pas savoir la joie, le bonheur, tout ce que vous pouvez mettre de bon quand je suis là le jeudi et que je sais que, bon, je suis de plus en plus reconnue, la fille qui a fait son truc là, ouais, mon Dieu. Non, mais je fais vraiment un super coucou à toutes les personnes de la région Basse-Terre, surtout Sud Basse-Terre, parce qu'en ce moment, c'est là que je suis. Et quand je passe dans la région Sud Basse-Terre, les gens me disent : « Mais oui, Canal 10, sé télé an nou, nou ka gadé Canal 10. » C'est sincèrement, c'est un super, super plaisir de vous entendre. Mais bon, on va commencer l'émission, on a quelques petites minutes de retard. Et puis, ben, sans tarder, le coup de cœur que je vous dédie, parce que c'est aussi un coup de cœur pour moi que je découvre. You're the one I need. A pa pou pawòl, pawòl initil ki ké pé sové nou. Silans ka koulé, toujou menm rèfren ke mwen ka chanté ba'w. Pé pa fè pléré, menm si mwen kòlè, mwen ké souri ba'w. É sé la mwen pèd. You're the one I need. Pou toujou. Maybe we try. On dòt mannyè. Pa ni pon moun ki pé enmé'w kon mwen. Ou pé fè konsi ou pa sav. É lè ou ké konprann ke jan la ni. Annou pa palé twòp, paskè nou palé dè lè sa ka fini an lagè. É lè nou ka goumen, nou ka giyonnen, sa lanmou ban nou ki bèl. Lè kòlè lévé, chak moun pran chimen, nou pa dakò. É sé la nou pèd. You're the one I need. Ni pou toujou. Maybe we try. On dòt mannyè. Pa ni pon moun ki pé enmé'w kon mwen. Ou pé fè konsi ou pa sav. É lè ou ké konprann ke jan la ni. A pa pou sa nou rivé la nou té vlé. Fè dévenn an mwen an kè. Alè-lasa nou pé palé pou enmé. Di mwen a pa vré, you're the one I need. Ni pou toujou. Maybe we try. On dòt mannyè. Pa ni pon moun ki pé enmé'w kon mwen. Ou pé fè konsi ou pa sav. É lè ou ké konprann ke jan la. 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 Un réel plaisir de découvrir Sébastien Drumeau. Je vous assure, an pa té konnèt li, mais j'ai beaucoup, beaucoup apprécié son clip et beaucoup apprécié la chanson. Surtout qu'on voit de belles personnes. J'espère que vous avez reconnu notre Miss, celle qui avait justement soutenu Amazone et qu'on a justement, on voit qu'elle fait un super parcours. On lui souhaite du pur bonheur, mais surtout à Sébastien, parce qu'il a sorti un album, Together. Donc, allez, kouri, allez acheter, pa kopié, acheter. Les artistes en ont besoin. Mais l'émission continue, donc l'émission ne se fait pas sans invité. L'invité du jour. Alors, est-ce que mon invité est sur ce plateau ? Bonne question. Alors, avant de le présenter, je pense que tous ceux qui ont vu passer la promo savent maintenant que, bon, c'est qui ? Mais bon, moi, j'ai tenu à le recevoir parce que je tiens à lui dire, avant même que je le salue, que c'est quelqu'un que j'apprécie énormément. Sincèrement, sé on bon boug. On boug ke lè ou konnèt li, nou konnèt nou ta. mé yo té di nou kontan bonè. Sé konsa yo ka di la. Konmsi sé prèmié fwa ou vwè'y, mais en tout cas, t'as pas envie de lâcher cette amitié. Et je peux vous dire que j'ai découvert effectivement beaucoup de choses sur lui, et que vous allez découvrir cet après-midi. C'est un homme de culture, mais pas que de culture. C'est un homme, comment dire, accompli, tout simplement. Donc, on va saluer Jacky Richard. Bonsoir, Jacky. Bonsoir, sa va ? Ah, ou la an bien ? Hein ? Ou pa té la, an té di, bon, nou ni on pwoblèm. Ah, mwen di bonè, èspré mwen pa té gaté'w. Ah, vous avez vu ça ? Alors, le gars sort de Sud, je parlais de Sud Basse-Terre, donc le gars fait tout le chemin de Sud Basse-Terre. Faut savoir que c'est un Guadeloupéen de Sud Basse-Terre, plus exactement de Saint-Claude, nou ka di tout biten-la. Morin. É Morin, é yo ka tyenn Morin, attention, a pa nenpòt ki koté Saint-Claude. On y tient beaucoup. Morin Saint-Claude, la. Attention. Enpòtan. Et il a fait le chemin pour justement qu'on puisse passer un après-midi. Mais vous allez voir, mais c'est trop génial. Donc, on va aller tout de suite dans le nannan du truc, comme on dit. Nou kay nannan a biten-la é nou kay dékouvè ki moun ki té Jacky Richard. Donk, Jacky Richard, ni on kèsyon ka pozé chak moun ki ka vin la. Nou ka koumansé dépi tou piti é nou ka évolié dan lè tan. Alò, otan on ti gason, ou té ni konbyen frè é sè ? Ah, ni twa sè é dé frè. Ou té an ki pozisyon ? Mwen an katriyèm pozisyon. Katriyèm pozisyon. Wè. É ki ti gason ou té yé ? Ki jan dè timoun ou té yé ? Ou té tirbilan, ou té janti ? An évolié avè lè tan. Mé lè ou té piti ? An té asé anmèrdan. An té asé trè anmèrdan. Ah wè. É on sèl biten té ka mèt mwen byen. Wè, wè. Té ka mèt mwen byen an nòt, sé lè manman mwen té di mwen, a ki foto Sen Jan Bosco, dépi té di sa, té ka dégonflé kon balon. Sé vré pou moun ki pa konnèt Sen Jan Bosco, ah wè, menm nou, en, fi, en, lè nou té, nou ka di kon Sen Jan Bosco, sé la yo té ka mété tout sé moun-la ki té on jan dézòdiè. Dézòdiè, yo té on jan rèbèl, wè, kè yo, fò té rèdrésé yo. É lè ou rivé la, yo ka di konsa, moun pa, yo té ka menm fè nou pè, en, paskè an ka sonjé sa, ou pa sòti la avan majorité, en. Donk, dépi ou antré la, wè, sé... Mé onlo moun sòti byen la, en. Sé vré, non, mé sé vré. Rèdrésé konplètman. Ah non, mais redressé, je sais qu'il y a un homme qu'on parle beaucoup, Dipomène. Ouais, Dipomène. Et il en parle beaucoup. Armand Cheron. Ouais, il parle beaucoup et ça a donné une sorte de vision, comment dire, une droiture à ces personnes. Alors oui, tu es très famille, donc tu parles beaucoup de ta maman. Ah. Alors, ah, ouais. Et puis, an vwè madanm-la, messieurs, dames, la dame ressemble à Jackie. Ben, on va dire le contraire. Jackie ressemble à la dame. Alors, bonjour. Ta maman. Ah, cette dame-là, c'est l'amour de ma vie. Ah ouais. Ah ouais. C'est une dame qui, comment t'expliquer ça ? Qui a travaillé beaucoup dans sa vie. Et moi, tout jeune garçon, j'ai été l'aider parce qu'elle était ouvrière agricole sur l'habitation de monsieur Caborizé. Chayé pò-yo, mété angré. Elle a mis le chlordécone. Ouais. Elle a 94 ans, maman, maintenant. Ouais. C'est quelqu'un qui a beaucoup travaillé, qui a beaucoup donné pour ses enfants, ki pati lékòl a 12 an paskè té ni on frè andikapé. É jiska kounyé-la, yo fè on kaz, dé papa, manman, manman, kijan yo fè ? Paskè manman té ni on ti lotri, té ka ni lotri fè ti kaz. Mé sé on madanm èkstra, mé èkstraòdinè. Sé on madanm ki ni an kè mwen, tou lé jou mwen vèyé. An pé pa, an ka vwè i fatigé la, ti mwen, mé i ka kenbé, courageuse comme je ne sais pas quoi. Mais justement, quand t'étais, quelles sont les choses qu'elle t'a inculquées quand t'étais petit ? Quels sont les mots, les phrases qui t'ont marqué, que t'as gardé au fond de toi ? Ah, de respect. Ouais. É té ka di mwen, biten ki té fondamantal é ki jiska mentnan ka apliké, ke menm si, paskè anba pò-la, moun té pé faché, moun-la té ni ti babayou. Ah, ben ouais. Menm si ou tann an ta pé babayou manzè entèl ou misyé entèl, sa pa pwoblèm a'w. Ouais, sa pa ka gadé'w. Ou ka di moun bonjou, sa pa pwoblèm a'w. Sé sa. Jiska la dat d'aujourd'hui, an ka di moun-lan pa okipé pwoblèm a moun. É menm dé zanmi, en. Sé dé zanmi, ou ka di, ou pa palé avè entèl, ou té vlé pa palé entèl paskè i pa palé avè entèl. Non. Mwen di mwen, pwoblèm a moun pa pwoblèm a'w. Donk, pa mélé'w an sa i pa ta'w. Sé sa. Ah ouais. Sé sirtou sa. Ah ouais, sé lédikasyon, en. Ouais. Ah ouais, sété, mé sé biten an té ka kouyonnen dé moman, sé paskè lè mwen rantré lékòl o sizyèm, senkyèm, an té ka ni léson, an té ni anglé tou lé jou. Paskè i pa té pé fè résité. Donk, tou lé jou té ni anglé. An té ni, dépi té ni léson, wi, an fè léson, mé kan té ni anglé, mé non, Ah, té bon. Non, mé sé une dame que, mon papa aussi, c'était, j'ai eu un père et une mère que je dis franchement, sé moun ki ban mwen on édikasyon ke jiska la date d'aujourd'hui, an ni kanmenm 67 an, sa ka dirijé vi an mwen, an ni dé ti gason, William, jòdi-la sé anivèsè a'y, jistèman, 43 an. Ah, joyeux anniversaire, William. 17 février. É Jonathan, dé ti boug. Sa sé piti timoun an mwen ki la. Wè, sé piti timoun an mwen ki la. Ében, franchman, ében, édikasyon-lasa, sé papa mwen, sé té, wè, ni jaden mwen, jiska ouvriyé agrikòl osi. Aprann fè an jaden, tout biten i aprann mwen an jaden-la. Kouman planté avè lalin, ka pou planté, kouman pou sèklé. Mé an plis, sa maké mwen. É an biten ki fondamantal, sé ke papa mwen, lè i sòti adan lantèman, i ka pran lenj-la, i ka dézabiyé an chanm-la, i ka rimété lenj-lasa adan la, i pa mété lenj-la an chanm a'y toutswit. Sé vré. É jiska la dat d'aujourd'hui, an ka sòti adan lantèman, an ka fè menm biten-la, san rann mwen kont. Wè, wè, sé an enstitisyon. Wè, sa té ki byen. Wi, sé vré. Sa, sé vré, sa ou té ka di la, sé ke moun-la té kay lantèman, é sé vré ke té ka dézabiyé, lenj-la ka rèsté pann, konbyen tan adan salon-la, adan klou an salon-la, moun-la pa rantré an chanm èvè'y. É manman mwen ka di mwen, si ou sòti adan lantèman, pa pasé vwè'y. Wè, wè. Pa vin vwè'y, si ou sòti adan... Vwayajé, bon, wè, pa vin vwè'y. Non, mé sé dé trik ki rèsté. Alò, finalman, ou grandi, éfèktivman. Ès ou té amené a kité péyi-la? Ès ou pati? Sa vré, an pati, mé pa pati lontan. Pa pati lontan. Pa pati lontan. Fo di, an travay trè jenn. Wè. Paske an travay trè jenn a la bank, an té ni 19 an. An fè 43 an la bank, 42 an la bank. É an jwé foutbòl an mwen isidan, an fè tout biten an mwen isidan. An vwayajé anlo, paske avè la sélèksyon, an vwayajé dan tout la Karayib. Mé pou di pati al travay lòt koté, é an ka di mèsi, mèsi Bondyé, paske a on moman doné, an té ka di, tout moun té anvi pati, paske an vwè tout zanmi an mwen pati an Frans, an tan a Bibidom, pati an Frans, pati an Frans. É kon la ka vwè yo ka viré pafwa, é anlo pa ni ayen, alò ke mwen, péyi an mwen, an rèsté an péyi an mwen, an kontan péyi an mwen, é an ka di franchman, an ka di mèsi Bondyé, paske Gwadloup an mwen, an pé jen oubliyé'y. É moun ki pati, anlo ka pati, oubliyé péyi a yo, mé péyi-lasa, ke sé pli ou rèsté an péyi-lasa, pli ou ka vwè boté a péyi-lasa, paske sa trè enpòtan. Alò, sé vré ke ou ay si tranzisyon-la, donk zòt va byen konprann, an vin dékouvè ke misyé té pa on amatè a foot. Misyé té on pwofésyonèl a football. Non, mais attends, le gars, si noir, la gauloise, racine, mais attends, mais en plus, ton nom était souvent nommé dans les articles. É séleksyon Gwadloup osi. Ah oui ! Wè, wè. Attends, quand on parlait de Richard, on disait Richard sortait du lot. Attention. Donc, très jeune, tu as commencé à faire du foot. Ouais, très jeune, j'ai commencé à jouer cadet, senior. Ouais. Avec le Racing. É an antré an football, an antré jwé football. É di'w ke on biten, sa fondamantal, sa ka di kon la, tout paran, yo ka mennen timoun a yo a lékòl de football. Ouais. Mé mwen, an pran kou pou pa té jwé boul. Ouais. An pran kou pou pa té jwé boul. Lè mwen té ka jwé boul, fò té fè manjé lapen. Mété manjé kochon si difé. Ay chanjé bèf. An té ka mété bèf an pikèt. Fò té fè zèb pou té ay trè lèt. Lè an té ka lékòl, fò té livré lèt. Ouais. Donk, ou té ni tout sa a fè, é pou an té ka jwé boul. Jiska la dat d'aujourd'hui, an té ka ni tan jwé. É sé football-la, sa ki fè mwen enpliké mwen dan lavi, paske an pran kou pou pa té jwé boul, é an fè lisans, manman pa té sav, en. Ah ouais ? Non, papa pa té sav. Paske Racing té ni on chanpyona kadé té ka koumansé. É an pa té Racing, an té ka sipòté Sinwa. Sé Racing, sé té on ékip a biki, a blan. Wè, wè. É la, ou va di, Racing pa ni moun pou jwé. An té ka jwé Oscar Pichon, mé Racing ka chèché moun. Ében, la, mwen di Carlos, mwen, an sinyé Racing. An fè dé ou twa match. É jistèman, le prèmyé moun ki mèt mwen on fèy de match, i mò lòt jou, sé misyé Roland de la Riberdière. Wè. An té ka jwé a Port-Louis. É an jwé dézyèm ané kadé, an jwé senior kont la Mande Kouri, an jwé kont dé gran nonm, en. Sé sa. An té tèlman piti ke mayo-a, sé té mayo an koton, fò té piyé koton-la, piyé chòt-la. Wè, wè, fò té fè rantré adan. Wè. É on biten ki pa janmen maké mwen, sé ke nou té ka fè on sélèksyon kadé ou junior pou té pati an Frans. É yo fè on regroupman a Stade Eboué. Mé Raymond Martin, feu Raymond Martin, té ka jwé osi, non, té konnèt mwen, té ka jwé byen. I té ka fè Farazman pran ti boug-la. Wè. Farazman di mwen, i bon, mé i two piti. I two piti. Wè, ou two kout pou fè jwé football. Ah, té two piti. É mé té ka mennen moun kosto. Wè. É mwen, sa, sé té on 24 Nwèl, sa maké mwen. Mé sa, dan léchèk, sé on biten ki fondamantal. Fò échèk, fò tonbé pou rèlévé. É sé adan léchèk ou ka vin pli fò. Wè. É lanné apré, an rantré an senior, é anlo moun ki pati a Roubaix, a ben, yo pa janmen rantré senior. Oui, é vou, vou kontinyé, ou fè senior, ou fè yo gannyé chanpyona, ou jwé kont la Dominik an sélèksyon de la Guadeloupe, mé ou fè anlo zafè. An jwé dan anlo klèb menm, anlo ékip. An jwé Kanada, an jwé pati Pòtoriko. Wè. Pa kont, an pa janmen, an jwé Pòtoriko, avè la sélèksyon de la Guadeloupe. Wè. An pa janmen chanté la Marseillaise. Sé vré ? Non. Alors, mais justement, donc, alors, faut qu'on se resitue. Tu as quand même une vingtaine d'années, donc c'est déjà marqué. Les questions. Quand tu étais en foot, t'es quoi, t'as commencé, J'ai commencé, j'étais, T'es cadet, mais quand t'as commencé à aller sélection de la Guadeloupe, t'es déjà majeur. Ouais, j'étais sélection espoir avec la Noyon, ouais. Donc t'étais déjà très engagé à ce moment-là. Parce que tu me dis, on pa chanté la Marseillaise. Ah, mais on peut pas, san biten, angajman a'w, sé an kò a'w. Ouais. An fonksion de sa ou viv. Paske an ka di, bon, avè manman mwen, nou té ka chayé po yo, ouais, an viv sa. Ouais. É manman mwen toujou di mwen, Jacky, pa, sa ou viv pa, sé ke ou vin travay anba bitasion a misié Kap. Oh, ah ouais. É sé kon tout paran té ka di, en, sa ou viv, an vé pa zot viv. É sé, an vé pa ou viv li. É an plis, jan blésé la ka di, sé la, Médilis, Médi, Mwa Zabitan, Man Gaétane, ti moun-la sa, anba po yo la, té ni on solidarité, sa té ekstraòdinè. Paske lè nou té ka rélé manman mwen anba po yo la, mwen sé mwen, nou té ka chayé po yo, wè. I pa jan pati. An chayé 30 rijin, sé mwen chayé 20, ka fè 50, sé té 90 rijin fig. I chayé 40, mé fini. I ka di nou désann, ay piché po yo la pou nou manjé, mé i ka rété rédé lézot. Sé sa. Paske dèmen, fi a timoun a lézot ki vini rédé'y. Sa sé klè. É yo ké rédé'y. É sa té on biten ekstraòdinè. Donk, lè ou konnet sa, ou ka vwè, paske pou montré'w on biten ki fondamantal, ki maké mwen, lè an antré labank an 74, an té sizi jis dè on boug, sé té la mékanografi. An ka aprann la mékanografi. Dè on boug ki misié Delanné, épi jan oubliyé misié Raymond Delanné. Ka aprann la mékanografi. Di 15 jwen o 30 jwen, i ban 750 fran. É sé mwen té ka touché lajan manman mwen, le 2 é le 17, a bitasion Rézil. An pa jan vwè manman mwen touché 300 fran. Ah ouais. I té ka chayé 90 rijin fig. La, sé té, sé kwa, sé té 7 té ka met de la, de wo, sou 3 té ka met de laj. La, sé té angré, sé té sèt sak angré, avan dèmi pòt Nestlé. Sèt sak sèl, avan dèmi pòt sèl. Kon la, ou ka vwè Kapèstè, kwa, moun ka chayé twa fig an vwati. Fò té chayé, paske sé la banann de montagn. Donk, fò té chayé. Sa pa té mékanizab. Fò té chayé twa po an tèt a'w. Wè, pou montré'w, la ou vwè sa, ou ka di, an pé pa, an pé ké ay rédé'y ankò. É an ka vwè ke an sizé pandan 15 jou pa fè kaziman ayen. Ayen, wi. É ou touché 750 éwo. 750 fran. É an pa vréman touché 300 fran. Sé an ka mandé ki moun i fè, sé té ti lotri, paske mwen té ni on lotri an tontin. An pé jan oubliyé sa, sé mwen té ka maké sa èvè'y. Mé dépi té ki an vi a'w, la sa rantré an kò a'w, sa pé jan sòti. Sa pé jan sòti. Paske an fè bijengwa lè an té jenn ti boug. Ében, pou montré'w ke sa, wè, la rézistans an kò a'w, sa pé jan sòti. La, vwè dé biten ki endélébil. É Bondyé mété tout biten an bèso a'w. Mé la ou ka réyaji an fonksion de sa ou viv. Sé an vré granpè an mwen, sé té ètrèlèt, papa mwen, sé té, papa mwen, mon papa té chofè. Boug-la té, lèswa, mwen, gran frè mwen, j'ai oublié ça, lèswa, fò nou té pasé kaziman on bonm dékontraktilé andéwò, paske té ni doulè ankò. Wè, sa sé klè. Yo té pa vréman fè di travay. Paske pa té pé tounen tou, wè, konsa. Pou montré'w, la ou viv sa, ou pé pa solid. Wè. É finalman, nou ka pasé, sé vré ke ou pa fè, ou fè karyè de foot, mé a on moman doné, foot-la, ou pa kontinié, kon ou ka di, bon, la, ou pwofésionèl, nou té ka konprann nou, en. An jwé jiska 38 an, en. Mé ou rantré, oh non, ou jwé lontan. An jwé jiska 38 an, en. An jwé séleksion. Wè, an jwé ta. An biten ki térib, sé ke a on moman doné, an té ni on ti anvi konnet, an trè spiritiel, wè. Paske an toujou kwè an Bondyé. An té anvi aprann, an rété 4 an pa fè konpétision. An rété fè konpétision konplètman. Wè. An té sòti mayé, an mayé trè jenn. Wè. Mayé a 22 an é demi, 23 an. Prèmié ti boug an ni 43 an jòdi jou. Wè. Ében, mwen, an rété 4 an pa jwé boul. Pa fè pon konpétision. Mwen té ka étidié Labib. Té ka étidié. Wè. É an rèpran konpétision apré 4 an, é an rantré an séleksion. Malgré ou arété 4 an, ou pa janmen touché on sèl boul. Pa té ka jwé boul ditou. É lè ou fini, ou antré adan séleksion. Apré, ou koumansé jwé an Racing, é ou antré an konpétision, é ou antré an séleksion. Apré sa, mwen Racing, an fè 3 an La Gauloise, é mwen tounen o Racing. Adan on sans, sa pa té ka di'w ke dè fè on karyè, on va dire on karyè pwofésionèl, paske fò té pati an Frans. Mé yo vin chèché mwen. Yo vin chèché'w. Wi, mwen, sa pa. Ah, mé sé sa té ka di, paske non, yo vini, yo vini, an té ni Alain Dando, té alèz, an té ni on zanmi an mwen, méyè zanmi an foutbòl an mwen, sé té misié Kokoy Nelson, Albert Nelson. Wè. Nou té kadé ansanm, ben Michel Béotin té kapitèn d'ékip an nou. Ben misié pati an Frans trè to, i té aspiran pro a Paris Saint-Germain. A an moman doné, Lansinois fè final la Coupe de France, i pati an Frans, i viré, i di mwen, té ka kriyé Ti Jak. Sé poukwa i di mwen, yo bizwen avan-sant, an pivo. An di, an ni sa Gwadloup, an vin chèché'w. Mé an di non, timoun-lan té tou jenn ti boug. An di, pé pa kité fanmi an mwen, mwen, pou pa alé an Frans. Mé an té ni anlo kontak, en. Mé an tan-la, sa té pi konpliké. Paske moun té apèsi sé té Marius Trésor, pa té ni anlo moun pwofésionèl. Gérard Pinson té pati an Frans, pa té ni anlo pwofésionèl an Frans. Mé non, poutan, tan-la, té ni foutbòl-la anlè téritwa. Mé sé sa, paske lè ou ka gadé la, tout sé zimaj-la zòt ka voyé la, franchman, tout lé zimaj. Sa sé séleksion Gwadloup, sa. Lé komantè sirtou, mé nou té fò. Ah wè, vwala, donk, adan jounal, yo ka di, Richard Rugy, lankas, sé pli. Non, mé, alò, la, an palé manman, wè, paske travay manman, ka di manman, ah, mé misié jwé, alò, koté, i di mwen, ah, mandé'y, èske yo té ka fè ritièl a kòk-la avan i rantré? Sé té Sinwa. Ah, Gauloise. Gauloise, wè, Gauloise. Gauloise, sé té kòk-la. An jwé 3 zan la Gauloise. É yo té ka lagé an kòk si téren-la avan zòt té rantré jwé. Bon, sa fèt, sa fèt. Sa té an ritièl, sa té ni an signifikasion. Mé té ni, sa, foutbòl-la té ni, sé té an rèlijion. Wi, sé té an rèlijion, sé vré. Sé kon la ka wè foutbòl-la, ka di, mésié, an viv dé moman foutbòl, mé sa inoubliab. Lè ou té ka jwé asou stad Mont-Lalo, kont CSM, an jwé kont CSM, an pé janmen oubliyé sa, nou ka jwé an match Racing CSM. Wè. Si Racing pèd, i ka désann, si CSM pèd, i ka désann. É kwa ke sé an tòl-la o Moul. Wè. Sé pou mwen té koumansé pran tòl-la. Moun koumansé di mwen, sé mwen Boliwon té ka maké. Si ou maké bi, an té pè. Wè. Boliwon ka di mwen, n'aie pas peur. Mwen té pè, oublijé, sé ou ka pran tòl-la. Ka di, si ou maké, ou mò. Ay, ay, ay. Non, mé pou montré a ki nivo sa té yé. Sé vré, lé jan vivé. Atann, la ou té kon Juventus de Sainte-Anne. Atann, mé sa inoubliab. An ka wè foutbòl kon la ka di, mé sé an viv an périòd ke sa té. Mé jisteman, poukwa nou pèd sa? Paske an ka sonjé, ni moun ki té ka di konsa, lè sanmdi sé jou a foutbòl, ou pé fè sa ou vlé, moun té ka déplasé, an tan foutbòl avè fanmi an mwen, dé stad ki té ka ranpli. Ka i chanjé, ka i fè ke jòdla nou ka ralé, kwa. Nou, kon timoun déja, pa gen ni timoun ki entérésé pa sa. É sé klèb-la, ben, Non, mé lé klèb pa ni mwayen ankò, wè, wè. Mé on bagay ki fondamantal, sé ke mwen, foutbòl té ni valè an Gwadloup, sé té le spò wa, foutbòl é siklis, sé té dé spò. Sé swa ou té siklis, swa ou té foutbalè. Mé foutbòl té ni, sé té on mwayen de détant pou tout moun. Donk, sa rivé, sé k'a on moman doné, lé spò endividièl, kon nou di judo, karaté, é basket, pran le pa, é sé tout ka koumansé pati vè lé spò endividièl, é lé spò kolèktif menm koumansé pran gaz, é ki fè ke yo koumansé dévlopé, palé plis dé spò endividièl. Wè, an ka raplé mwen, an ka raplé, jòdi jou nou chanpyon d'escrime. An ka raplé mwen la, ke na boug-la ankò. Boug-la koumansé vin prézanté, grav, koumansé prézanté eskrim, moun té ka ri. Wè. Apré sa, nou vin tapé chanpyon d'Europe, chanpyon du monde. Pou montré'w ke lé spò endividièl pran le pa, wè, é lé spò kolèktif régrésé. Wè. Alò, jisteman, nou kay kontinyé paske ou ni on pakèt kaskèt. Boug-la ni on sèl tèt. Mé boug-la ni on pakèt kaskèt. Donc, on a parlé du volet sportif, foot, on connaît bien, bien rempli, qui a donné un grand champion, parce que je regardais tous les coupons de France-Antilles, tous les commentaires. Si on n'avait pas dit Richard dans un article, nou pa té palé dè pon moun, en. An tan-la, sa té bon. Ah. Alors, maintenant, casquette, donc effectivement, tu nous as dit que tu étais banquier. Donc, on voit ton évolution. Mais en étant banquier, tu es syndiqué aussi. Ah oui. Syndiqué CGTG. Ah oui. Ah oui. Ah, et là commence l'aventure syndicaliste. Ah oui. An rantré labank an 74, é an 75, an té ni 20 an, wè, an 55, an koumansé fè sendika. É pa rapò a on nonm ki, jiska mentnan, i maké mwen, sé mwen ki misyé Joël Duflot. I té sipozé on délégé sipléyan. An pa konn ayen an sendika. Wè. Mé mwen, mwen té ni lit-la ankò. Raymond Delannay té délégé osi. An rantré an sendika. É pwoblèm ka pozé, sé ke nou té ni on négosiasion dè konvansion kolèktiv ki té ka fèt. Apré sa, an 76, nou vin tapé la Soufrière. Nou monté Lapwent. Labank, labank Vastien, nou transpòté nou anfas lari Gambetta, an lakou a BFC, labank, sé labank antillaise. É la, sé, Ça a démarré. Ah wè. É nou vin siyen konvansion kolèktiv de la Guadeloupe an 77. É an pa janmen arété fè sendika. Wè. É an suiv karyè é évolision pèsonèl an mwen a labank, avèk tout lé kou dè bank, pasé tout lé diplòm ki fo, an vin gravi lé zéchelon. A on moman doné, an té monté Pwentapit, é an viré Bastè. É a on moman doné, té ni on ti pwoblèm Bastè, an té kaziman segon. É dirèktè jénéral-la, ki sé misié Morando, i di, on fait descendre personne. Comme Richard nous fait chier assez, on va lui donner l'agence. Et je te dis franchement, sa, an pa kaziman ayen, an pa té vwè sa ka fè sendika an mwen. Mé yo pétèt pansé ke ou pé réyisi, donk. Non, yo pétèt pansé ke sé on mwayen pou yo ki arété fè sendikalism. Ah, effectivement, parce que tu deviens directeur d'agence. Donc, tu auras trop de choses à faire. Ouais, yo pansé sa, yo pansé sa. Non, mé yo té entélijan. Apré 2 mwa, wè, apré 2 mwa, mwen té di wi. Mé la, bon, lé kanmarad, mé sé, yo vlé fèmé ajans-la. An di, OK, an ka pran. An pran, mwen rété fè sendika, mwen rété délégé sendikal. É Bastè, an réyisi on biten èkstraòdinè Bastè, paske lè ou dans le circuit syndical, ou ni dé kontak dans tous les trucs associatifs. É lajan i pa té ka rantré aprézan, avec les contacts de les mutuelles, les prévoyances, misié Cholet, misié Joro, lajan koumansé rantré, yo di, oh la, lajan sòti Bastè. Ben oui. Moun-lan ka fè konfyans. Ah ouais. Donk, moun-lan ka di, an ké pran kont an mwen aka misié, paske... Ah ouais. É kòm sé kontak fasil, sé foutbalè, kontak fasil. Donk, moun-lan pli janmen akoté'w. Alò sa, misié Albina, ki té dirèktè jénéral, di mwen, Jacky Richard, je veux que tu réussisses à Pointe-à-Pitre, moi, ce que tu as réussi à Basse-Terre. I fè an monté Lapwent, a Gambetta. É an tou rété sendikalis an mwen. Dakò. É an pa janmen arété fè sendika. É pou montré'w, kan té ni 22 moun avè mwen a Gambetta. É an 2003, sé misié vin ataké konvansyon kolèktiv kont nou. Ében, boug-la, le 16 décembre 2003, chef d'agence, possesseur de clé, an té ka rété a Dugazon, an pran klé-la le 16 décembre 2003. An mété sa ba mwen a kaz an mwen. An pran le 19 mars 2004. Ou pa ouvè ajans? Non, fèmé. Wè. Ajans fèmé. Wè, fèmé. Non, mé fò sa ou vlé, paske pou mwen ka pozé, nou, lé dirèktè, an pasé omwen uit dirèktè jénéro. Mé chak fwa, lè ou ka rété an larèl-la, ou ka fè sa ou lé, moun-lan ka ni rèspè pou'w. Lè ou ka kouché, yo ka maché si'w. Mé lè ou doubout, ladvèsè'w ka ni rèspè pou'w. Sé sa. Menm si advèsè'w, i ka di, celui-là, il faut faire attention. É tout dirèktè jénéral, mwen toujou fè atansyon. An pa janmen pliyé, janmen négosié. Mwen toujou, an pa janmen, an réfizé dé pòs pli wo pou té rété fè sendikalis an mwen. É an plis rété an Gwadloup. Ah wè. Alò, jisteman, de 2003, nou ka rivé kanmenm an 2009, paske fò sav ke nou ka palé sendika, é an 2009 osi, sé on bon viraj. Tout moun ka sonjé 2009, tout moun ka sonjé El Café. É ou té o kè de laksyon. Par le plus des hasards. Lavi, gay sa, Doumotay. Sa sé lantèman de Bino, sa. Wè, sé sa. Sé on biten ki fondamantal, sé ke zòt té jenn, en. Mon Dieu, quand on regarde ça, hein. Sa, 2009. Un beau garçon, jeune garçon. Antouka, boug-la bo toujou. Wi, wi, toujou. Non, i sé modifié. Non, an 2009, an pé janmen oubliyé sa paske an té délégé sendikal a la bank, é nou ka rantré an grèv. É Tony Gravat, nou adan lé bank, nou té an seksyon finansyé. Tony ka di mwen, Jacky, sa ki ka vin la la, sa ni on biten, nou santi ke ni on biten diféran ka vin. Paske té le regroupement de l'ensemble des associations, l'ensemble des syndicats, paske lé sendika té ka fè gè, lè ni éleksyon adan antrepriz. Mé la, lé fédérasions désidé de fè on konba ansanm avèk la manm de UGTG, CGTG, FO, tout moun-lan, avèk plizyè asosyasyon. Tony ka di mwen, Jacky, ni on biten ka vin la, sé on dòt biten. Mé kòm lé 1é mé, an té ka chanté 1é mé avèk la CGTG. Mwen, avèk la CGTG, souvan nou ka fè dé 1é mé diféransyé. Donk, a la CGTG, a chanté. Dépi an ka chanté, moun ka suiv mwen. É le 16 décembre 2008, c'était le 16 décembre. Tony ka di mwen, chèché, an ka chèché. Alò, an di, OK. An touvé dé ti mòso, pa ègzanp, sé té ka di, on mòso, li rélé-w la ou yé, chèvri o la ou kaché, toto o la ou séré, pou vwè Lagwadloup ka vwè mizè. Mé an menm tan, sé on mòso, lè ou té ka ègzisté. É mwen, mwen dòmi, épi, dan la nuit, an pé janmen oubliyé sa, ni pòtab-la toujou a kaz mwen, ti Samsung double puce. Lagwadloup sé tan nou, Lagwadloup sé pa ta yo. Yo pé ké fè sa yo vlé, sa yo vlé an péyi an nou. An pran sa, an mèt sa tou an wi, anlè pòtab-la. Wè, ou sòti lévé, wè. An dòmi. La, mwen, ou dòmi. Landèmen maten, négrès, nèg-la oubliyé tou sa. Ay, sérié ? Wi, je te jure. An pa ka chouya ayen, an pa lè la. On rèv sé on biten sa fondamantal. Sé swa ou ka pran'y touswit, ou pa pati. Wè. Sé poukwa mwen la, lé mélodi, dépi on mélodi vin adan mwen, an ka mété'y si pòtab-la. Oubliyé konplètman. Érèzman, an ka di mwen, mé sa sé pòtab-la, sé pòtab-la, an touvé'y. Mé tou an, wi. Alò, an ka monté le 16 désanm a Pwentapit, an ka di Tony, Tony, an touvé on biten la. An koumansé ba'y, Lagwadloup sé tan nou. Wè. Lagwadloup sé pa ta yo. Yo pé ké fè sa yo vlé. Sa yo vlé an péyi. Tony di mwen, Jackie. Wè. Ou ka konprann on biten konsa, moun ka répozé adan on mach a gren. Sa two lou. Wè. Fouté biten-la an koté. Wè, wè. Fò moun pa ka chanté sa. Fò moun chanté sa, non, wè. An di, oh, an di, alò, an di tou woté, wè. Pou mwen, dapré lè-la, wè, wè, ou touvé on bon biten. Alò, bon, an touvé on bon biten. La, nou pa chanté, nou pati ka chanté. Nou ka mandé la, lajan pasé, ay pasé. É nou fè le tou, nou ay douvan la, mwen té tou jenn, délégé, sékrétè jénéral, en. Nou douvan la sous-préfecture, yo pa rèsèvwa nou. Yo fèmen pòt-la. Yo pa rèsèvwa nou. É la, ou gadé, Domota ka di, nou pétèt pa asé nonbré. Wè. Nou kay fè on lantou, é nou ka rèvin si yo. É an lantou, nou rèsté an kafou Frébault. Nou rèsté ka palé, ka palé, ka palé. É yo ka di, lé kamarad, té ni Lydia Ramsamy, Alex Aluter, Cyriaque, Ribert, épi on lòt, nou té a uit. Mwen é Tony. Alò, ka di, annou chanté sa. Alò, mwen ka répété sa. Lagwadloup sé tan nou, Lagwadloup sé pa ta yo. Ah, sa sé vréman, la, fò moun pa oubliyé, en. Yo pé ké fè sa yo vlé, sa yo vlé an péyi an nou, oh, Lagwadloup. Wè. Alò, moun-la ka rapwoché paskè lè-la, sé on biten ki trè antrénan. Wi, ki antréné, i ka halé. É moun ka vin. Alò, ka gadé nou. É la, pandan ti moman, le maire de Boucan la, le maire Boucan. Wi, misié Kiaba. Kiaba ka di, yo ka rèsèvwa nou, yo ka rèsèvwa nou. Nou alinyé, nou ka démaré. Wè. Mé sé la ka di, négrès, la ou mété pou fèt, i ka fèt. I ka fèt. É sa, moun pa konprann, sé tout sa i fèt ki ékri. Yo ka di, voyé on chanson. Mé mwen, mwen la, antanke CGT. Mé ni nou, nou la UGTG, pa ké moun la, Maya menm la. Pon moun pa ka voyé ayen. Ou ka di, Bondyé fè mé la tout moun jwenn sa. Wè. Alò, gadé agoch, gadé adwat. Yo ka vwè kòk, ti kòk, kòk ki yo, kòk ka vin avè on ti bato, ka di, mé ka sa ou ka fè, ka sa ou ka fè, ka... Apré sa, fwa mwen tout an tranblan a dé men. Wè, ou di ou ka chanté. Ah non, sé Lagwadloup sé tan nou, Lagwadloup sé pa ta yo. Yo pé ké fè sa yo vlé, sa yo vlé an péyi an nou. Wi. Aki yo, é, an pa si sé Marceau, di mwen sé té ni bas. Bas-la fè boum, boum, boum. An ka di, an frison anlè mwen. Nou antré lari Frébault. Sé té on boum. Wè. Moun mété yo ka répété, an ka vwè ankò Raymond Taurin ka chanté sa, ka tranblé, an ka di, mé sé ka an fè la, Bondyé ? Wè, wè. Alò, mé sa pati. Ah wè. É sé vré ke tout moun ka sonjé 2009, chanson-lasa pa té ni on moun ki pa té ka chanté'y. Sa fou, en. É sé la moun ka di mwen konpozé. An ka di mwen pa konpozé, paske pou mwen rivé jiska la, nou chanté sa le 16. Nou té ni randévou avè préfé-la le landèmen a Bastè. I pa rèsèvwa, nou té ka fè table d'honneur-la timoun a'y. Wè. É on madanm, ou chanté sa ankò an vil-la, madanm ka di mwen, misié, mwen, ti mòso-la a'w la. Wè. Pi ou chanté ankò, ou chanté. Mé jisteman, nou ka kouté'y. Wi, Gwadloupéyen, sé lè ki rivé pou nou mèt nou doubout. Wi, doubout kont tout pwofitasyon. LKP, ouvè zyé an nou. Lyannaj kont pwofitasyon, titen a Gwadloupéyen, Gwadloup-la nou adan'y la, solèy-la ja ka chofé, si ou vini ka manjé nou, ou vini aswafé nou, kon biten nou ké di vou, sitin bobo tini longan. Lagwadloup sé tan nou, Lagwadloup sé pa ta yo, yo pé ké fè sa yo vlé, sa yo vlé an péyi an nou. Lagwadloup sé tan nou, Lagwadloup sé pa ta yo, yo pé ké fè sa yo vlé, sa yo vlé an péyi an nou. Lyannaj ka déklaré, nou pé ké janmen lagé, jòdi-a sé pwofité, négosié. Ah ouais, la, sa, franchman, kan yo di slogan a LKP, sa, nou ké sonjé sa toujou. Menm si nou ké pasé lanné, lanné, nou ké sonjé slogan LKP. É la, ou ka vwè, é sé on biten fondamantal paske le 20 janvier, Alò, mwen ékri, an ka di, an ka ékri ti kouplé, épi konsa. Lè nou monté le 20 janvier, a Pwent-a-Pit, an pa té pé ouvè bouch an mwen, tout popilasyon-an té ka chanté sa. Sé sa. Sé sa. É si ou vwè CD-la sa sòti, sé gras a misyé Éric Kiro é Christian Yéyé. Épi Voukoum, épi dé twa boug ki yo. Wè. É lé moun ki chanté, paskè jounal, i fè sé konpozisyon-an, lé kouplé, ni Kokrèl, ni Roland Monza, Rosan Monza, é Ti Céleste ki désédé, é Maya. É mòso-la, sé té on CD, é sé fondamantal paskè tout moun sa, CD-la sa vann, an pa pran 1 éwo adan'y. Non. É tout vant a CD-la ay pou le mouvman LKP. Wè. Pou montré'w. Sé byen paskè té vréman lié an CD-la, ou ka tann sa moun, ou ka tann byen boum boum la, ou ka santi. A wè, ni Voukoum, Voukoum, an sa ki yo, sé mésyé travay, sé mésyé travay rèd. A wè. A wè, yo pasé la pou mizik a travay si sa. Wè. Mé bon, sa, ou santi ke yo té ni, é sé biza, chak fwa, o dépa, la, si mélodi-la, an té toujou di sa té kay vwè Kokrèl. Wè. An té vwè Kokrèl jou a mò a Bino. I di mwen, sé ou, an di, wè, an di, misyé, an vwè, sé, vwala, mélodi-la té kay vwè, wè. Sa, elle a une très belle voix. A wè, misyé. Mais on reste dans le monde artistique parce qu'on sait aussi que tu es un monde du gwoka. On t'a évolué. Ah, mais depuis nou tann vous chanter, messieurs, dames, il a une voix magnifique. Pou tout sa ki konnèt Jacky, donk nou sav. É sé vré ke an té ni on sòt de kiryozité, an biten an pa té konnèt. Ou sav, ou ka dékouvè toujou, en. On boug lagè o komannman. An vwè sa, si tan. Ou ka chèché dé pépit. Parce que vous savez, il a un site YouTube, hein. Allez, Jacky Richard YouTube. YouTube. Et il y a des choses magnifiques dessus. Et notamment, je vois, parce qu'on présente plus les frères Geoffroy, les Candidats et compagnie. É an ka dékouvè, an di fò mwen avè vou, nou ka fè moun dékouvè on boug lagè o komannman. É sa two bèl. Ah, mé péyi-lasa, kòm Gwadloup-la, moun ki ka viv andan'y, pa oblijé rann yo kont ka Lagwadloup yé. Sa sé klè. Dan Lakarayib-la, an biyodivèsité, nou sé patrimwàn mondyal de la biodiversité. Sé vré. É sé sa moun pa konprann, nou pa on péyi. Non. Nou pa on ti lil, nou pa on dépatman. Non. Paskè Lagwadloup sé 91 628 kilomèt karé. Nou ni 1628 kilomèt karé de tè, mé nou ni 90 000 kilomèt karé de sirfas maritim é 550 kilomèt de litoral. A pa on ti péyi. Sé vré. A pa on ti péyi. Fòk moun mèt sa an tèt a yo, kwa. Nou pa vwè sa, nou pa konstaté. Nou ni on, pa sa mwen, adan lamédsin, de biyodivèsité. Ankò menm mitan Covid-la, biten kwa ni pou konbat Covid dan péyi-lasa. Mé sa, péyi-lasa two bèl. Sa pa ni non. Alò, jistèman, vré, nou ka, kòm lè-la ka maché tèlman vit, nou ka fè zòt prézanté zòt jistèman Ti Boug Lagè o komannman. Paskè mwen menm, lè an tann sa, an ka di, a wè, nou fò menm, nou fò. A wè, nou ka mélanjé on sòt de kadri, an menm tan gwoka, an menm tan boug lagè. A, mé, a pa. Dépi an biten a kilti a péyi-la, an pa raté yo. Alé, Jordan, fè nou plézi. Kandida ka fè manjé, yo pa ka menm ba moun ki avè yo vwa. Jénéral-la té vlé manjé mwen, sé pou sa manman lésé'w tann. Manman o, manman o, sé pou lalé manjé mwen la. Alé kriyé lévé bounda, bonjou a frapé lanmen'w tann. Manman o, manman o, sé pou lalé manjé mwen la. Jou a pa té David Mathias, on bann bouwo, mon asasen la. Amandan, ba Jovita, ba ou ba tout sa ou tann. Amandan, bèl manjé gita, ba ou ba ou tann. Alé kriyé mèt a mò la pou ékouté di bon mizik an arivan, salitasyon. Jou a pa té David Mathias, Jénéral-la vlé manjé mwen, sé pou sa manman lésé'w tann. Bouwo-la vlé manjé mwen, sé pou sa manman lésé'w tann. Jénéral-la té vlé manjé mwen, sé pou byen. Ou di mwen ou minè. Léonel, Léonel, pran sa bay. Valentine pran kou Alò la, éfektivman, sé té pa le festival de gwoka, mé ou tann biten-la. Yonn. Ah wi. Dé, mé sé... Ah wi. Sa sé, an té filmé sa dan festival de gwoka Sentàn. Wè. Sa, yo toujou ka fè on jouné koté lé Geoffroy Sentàn. Sé vré, di mwen, péyi-la, sa a pasé an lwen, an laj. É dépi ni kilti, fo viv kilti, an pa pran yo lwen. Mé sé on plézi pou mwen, an pa té ka loupé koté lé Geoffroy Sentàn. Sé sa. É an vré félisité koté lé ankò, sa ka pité, paske sé on bokanté. Ouais, il a vraiment fait une belle, on va dire, il a laissé quelque chose pour le pays. Ouais, il a laissé quelque chose qu'on doit relever. Mais justement, sé vré k'an moman nou ka tann on pakèt pawòl, mé gwoka enskri kon patrimwàn imatérièl kiltirèl a l'UNESCO. É èske ou ka kwè ke jòdi jou nou ka kontinié, sé vré ke nou, tout moun ka palé de Covid, mé ka nou ka fè jisteman pou nou pé gadé, nou pa pèd sa, paske aparaman, moman nou vwè pasé si lé rézo ke té ni on bigidi. Mésaj ka pasé, an pa suiv, an tann, senpleman, an ki, an de Solvay, ki pòté envité Solvay, ki di. Wè, pou nou di sa ki fèt vrèman, paske pou mwen, sé on moniman. Wè. É sé la ou Sentàn, dan bout lagè-la, sé sa, sa pa... Alò, vou ki jisteman ka tounen toupatou, ni plizyè tan, ou ni on son Bastè, déja, ou ni on son Nò Bastè, byen ke nou ka di Sentwòz sa patikilié, ni on son si Bastè ki patikilié, vou ki ja alé Sentàn. Alò, ka i ka rèjwenn zòt, paske sa, la Gwadloup, sé on divèsité, mé zòt chak ni ti son, mé ka i santral adan ti son-lasa, paske ni on biten ki ka sanm. Mé sé tanbou-la. Tanbou-la, tanbou-la, sa pa ni dòt biten ki tanbou-la. Ah wè. Ou pé jwé, ni ti lè jwé a Sentwòz, ti lè jwé a Lamandè Bébé Wòz pa Sébastien, pa Lamandè Kaya, ou kwa, si Léonò, Granntè, ou Pti Kanas, Bertrand, sé on kout tanbou, kon Sentàn. Mé ki ou vlé, ki ou vlé pa, enstriman-la, sé swa dé tanbou, swa twa tanbou maké la. Sa enkontounab. Alors, tu as aussi été à l'extérieur ou exporté kilti-la. É sé vré pou moun ka gadé nou, kijan moun déyò ka vwè nou? Paske nou, kon ou ka di, nou pa ni vizion-lasa, nou ni lenprésion, kon ou ka di, nou sé on piti péyi, nou sé on ti lilèt. Kijan moun, lè nou déyò, paske sé vré nou ja rèsèvwa on pakèt moun de la kilti, é nou ka vwè, nou té ni lenprésion ke nou pa ni konsians de grandè-la ke nou ni la. Mé sa, mwen, pa ègzanp, mwen o Kanada avèk Fòs é Tradisyon. Fòs é Tradisyon, on salue Véronique. Nou fè New York, tousa. Mé franchman, sé la ou ka vwè, la ou ka transpòté kilti-a, transpòté mizik-a, yo ka rèspèkté'w pou sa ou yé. É sé pétèt, y a pa paske avèk Fòs é Tradisyon, mé kèlkeswa gwoup-la ki pati a létranjé la, gwoup-la, sa sé on biten ki fondal é ki antré toupatou. É sé enpòtan ke, kon la, sa démokratizé an Gwadloup, paske ki ou vlé, ki ou vlé pa, gwoup-la, pa ni gè moun pa jwé tanbou, pa dansé, pa jwé chacha, mé sa vin... L'appel du cœur, l'appel du sang, l'appel de... Ou pé di ni moun ka di yo pa enmé'y. Mé lè tanbou-la ka konyé, menm si gwo zòtèy ka soufri. Sa sé klè. Ou pé pa anpéché, paske moun ka di, a pa enmé gwoka, manti. Paske sé on biten ki andidan a'w. Sa, kon di, sa dan jénétik a'w. Sa dan, ni on ba, kòd ba a'w, dan kòd ba a'w la. É dépi la, ou ka di, passez, vous êtes, kon di, ki dwa, Lavini té di, avèk Kamala, wi, t'es du pays. Ouais. Tu m'étonnes. Non, mé la, bon. Éfèktivman. Donk sa, non, sé vré, sa enskri adan nou. Avan nou bout, paske sé vré ke nou ka palé é pa rèsté nou gran minit, nou ka rèsté nou 5 minit avan nou fin. An ké kanmenm rèvin si on mémwa ke ou fè é ki sipè entérésan. Messieurs, dames, j'ai un chef-d'œuvre dans la main. Et c'est surtout le sous-titre qui m'interpelle, c'est la place de la profession dans ce département, pas bien dans la Guadeloupe et son avenir. Lè ou fè mémwa-lasa, déja, ki té objèktif a mémwa-la é ki konklizion, paske sé vré ke nou pé ni tan dékaté, ki konklizion ou fè é ki avni ou twouvé? Mé sé on métié, le technicien d'intervention sociale et familiale. Il faut dire que la, an pati, an té ni 58 an, 2013, an té adan larètrèt, an pati a 60 an, épi la pa ban on jou an plis. É an fè on demann de fòmasion o FONGECIF, an pati a Nanterre, préparé sa. É an té ni on biten de pasé lé pèsonn ajé, paske, fo di, an toujou été édan familial, kon sa pou paran mwen, granmè an mwen té andikapé trè to, granpè an mwen, an té toujou, mé jiska mentnan, marenn an mwen, jiska mentnan, bèl-manman mwen, toujou jwé le wòl d'édan. Alò, an di, an ké aprann sa, mwen, pétèt, lè an ké pati a la rètrèt, mwen rantré adan asosiasion. Sé sa, pé édé yo. An fè on staj. Lè an té an fòmasion, an staj a la GSAF. Wi. L'ex HGTF, an rankontré dé travayèz familial ki vin dé teknisyen d'entèvansion sosial familial. Mwen di, kouman on métié kon sa ka ègzisté adan téritwa-la? É pou moun pa palé dè sa. Pou moun pa palé dè sa. An di, awa. An désidé, an chanjé an kou dè trik, an chanjé oryantasion mémwa an mwen. Wi. É an di, fò an fè mémwa an mwen, an été teknisyen d'entèvansion sosial familial sur le territoire de la Guadeloupe, de la Marlon, de leur avenir. É sé sa. Paske pou mwen ka pozé, sé on métié ki délégé. Ou teknisyen d'entèvansion, ou diplomé, mé ou pé pa travay pou on moun. Fò pasé pa on asosiasion. Asosiasion. É sé asosiasion-la ka dépann osi dé bayè dè fon, ke swa lé dépatman, la réjion, la CAF. Donk, sé on métié ki èkstraòdinè, mé ki mékoni. Wi. É ki pétèt osi pa lé pwoblèm bidjétè ke lé asosiasion ka rankontré, yo ka fè sé moun-la fè jwé on wòl pétèt kaziman d'èd ménajè oubyen, alò ke ni on biten ki présié adan dosié a yo, sé lédikasion é la prévansion. Surtout, surtout quand on n'arrête pas de nous marteler qu'on est le pays qui sera le plus vieillissant de France et de Navarre, et que justement, moun ajé an nou ki toujou té vé rété a kaz a yo, koumansé kay mò adan dé strikti. A wi, chanjé, chanjé kaz. Sé kon manman mwen, ni 94 an, rèpè a'y, sé kaz a'y. Sé sa. Ki sa, épi i ka di an sa, i ka di mwen, Jackie, an toujou di Bondié, fè on fòs mwen rèsté a kaz an mwen, i ka di, ou pé kay pon koté. Ou ké rèsté la. É tou lé jou, an ka rèsté évéyé, lè maten, an ka fè manjé, an ni sè mwen évéyé lè swa, sé ou ka voyé bonjou pou manjé'w, bonjou, bonswa, Yolande, Sousou, ma grann sè Yolande, Chantal, Marielle, Jean-Claude, Jacques, mon grand frère, David. Sé on fanmi, nou, é lenfirmiè di sa, vous êtes formidable comme famille. C'est ça. Parce que dans tout moment, je suis pas là, il faut trouver quelqu'un avec elle. Ouais. Ouais. Très belle famille, très belle éducation. Une dernière photo, une dernière photo qu'on va vous montrer, Jackie dans son jardin. Parce que vous savez, Jackie, i jusqu'au bout, on va dire, profondément guadeloupéen. Profondément guadeloupéen. I an jaden, hein. Donk, lè boug-la ka di'w kon sa, i réyèl, boug-la réyèl. Sé pa on fotokopi. I vréman, a pa on fotokopi. Ou pé di sa, a pa on fotokopi. Alò, Jackie, ni onlo moun ka voyé fòs ba'w, sé vré ke fò nou bout. Onlo moun ka voyé fòs, on moun ka di big up, onlo moun ka di'w kon sa ke bravo mon frère, fòs, bonne continuation pour le message que tu fais passer, souvenir d'antan. Ou ni on pakèt moun si lé rézo ki ka, ben, jisteman, hein. Ou lé rézo la. A wi, nou si lé rézo, hein. Sé ni moun ki ka salié'w, ében, an ka di'w kon sa, vous êtes en présence d'un homme formidable. An tèlman kontan konnèt li, an tèlman pa sa kontan konnèt li, é an kontan ke i vin jòdla adan émision-la, pou nou té dékatyé pou sa ki moun i té yé. É nou ja rivé bout, mé avan nou fin bout, nou ka di mèsi pou vini a'y, paske franchman, tu es quelqu'un qui a su, à travers le temps, montrer, ben, tu es un homme debout, un homme qui aime son pays. Sa, nou pé pa diskité si sa. Ou enmé péyi a'w toubònman. Avant tout. É an plis dè sa, ou sé on nonm kiltivé. Kon di moun-la, gran jan dè moun. Gran jan dè moun. Ah, tout à fait. Alors, rapidement, si on a le temps, l'agenda du jour, parce que j'avais un petit agenda, parce que les choses reprennent. Fò nou... Je fais juste un petit coucou après. Oui, on revient et on fait l'agenda du jour. Rapidement. Hein ? Alors, j'ai concocté pour vous quelques petits trucs. Il y a des choses qui se passent, je pense à l'Arawak, le café de l'Arawak, imaginaire par Franck Juminer. C'est un vernissage qui dure toujours. Donc, ils ont fait le 3 mai. L'exposition est encore visible jusqu'au 24 février. C'est sur le gosier. Donc, Lily Galerie, on reste vraiment dans l'art, hein, vous allez bien comprendre, hein. Donc, il y a eu un vernissage samedi 12. Donc, vous avez toujours la possibilité jusqu'au 27 février de voir l'exposition. Donc, c'est performance danse, compagnie La Mangrove. Lily Galerie se trouve à la Pointe des Châteaux, Saint-François. À l'Archipel, récit chorégraphique, demain à 18 heures, salle Jenny Alpha, cover. Donc c'est à voir, vous pouvez aller sur le site de l'Archipel pour pouvoir justement prendre vos places. L'Archipel, Scène nationale de Guadeloupe, qui fait sa saison 2021-2022. Toujours à l'Archipel, le lendemain, c'est samedi, ce sera ben, Volé Dans, konpanyi Noumka, José Bertogal. Donc pareil, vous pourrez aller sur le site de l'Archipel pour pouvoir prendre vos billets. Comme on dit, c'est le moment culturel, moment culture, la Basse-Terre, effectivement, ben, revient en force. Épi, a Saint-Claude, ou ka vwè, nou ka rété Bastè, en, Saint-Claude, championnat des îles Martinique, Guadeloupe, Saint-Martin. Donc, le 20, c'est dimanche, parc de Saint-Claude. Donc, c'est le moment de venir. Ce sera commencé à 10 heures et vous aurez des activités et le freestyle à 15 heures. Et toujours à Saint-Claude, Pétanque Club de Saint-Claude organise un concours de pétanque, hein, dimanche. Jet de bouchon à 9 heures précises. Donc, il y aura la participation de 30 euros par équipe, bien entendu, et c'est gratuit pour les jeunes. Comme on dit, nou ka fè transmission. Donc, tout ça, vous pourrez le voir sur le Facebook de la ville de Saint-Claude. Et puis, pour finir, on parlera bien sûr de l'exposition du prix de l'architecture en Guadeloupe qui est toujours visible au Mémorial Act à Pointe-à-Pitre jusqu'au 25 février 2022. On a fini. Je laisse deux petits mots dits par Jacky et on rend l'antenne. Ouais, ben, je lance un soutien à mon ami, camarade Denis, qui est en grève de la faim près du CHU. Je peux pas partir sans avoir une pensée pour lui. Le fait qu'il ait mis sa vie en danger pour soutenir un combat qui est un combat sérieux. Sérieux. Nous aussi, on est de tout cœur avec notre soutien. Alors, il y a Eddy Cladier qui t'envoie le bonjour, Jacky, donc je transmets. Et il y a Nicole qui est avec nous. Nicole, coucou Nicole Malton. Oh, mon Dieu, oh là là, Nicole, un plaisir. Et puis, je remercie Angélique qui m'a mise en beauté avec les créations Sans Mêler. La collaboratrice Angélique, je suis très contente. Et bien entendu, Glamour by Maëve qui m'a fait mon make-up. J'espère que ce make-up vous a plu parce que je peux vous assurer qu'an té tèlman kontan, yo makiyé mwen kon rèn jòdla. Zò wè sa, sa té bèl. Donc, merci à Sans Mêler pour les vêtements et merci Angélique pour le bon petit goût. Ah, elle a bien choisi, hein. Et bien sûr à Maëva pour le make-up. Et on remercie Jordan pour la réalisation de l'émission, bien entendu. Et on vous dit, restez connectés. À jeudi prochain. Merci de m'avoir suivi. Allez, big up à la famille et à tous mes collègues du Sud Basse-Terre, de la HD, chez Pita, CMS. Bye bye.